Сәлем, достар! Добро пожаловать на YouTube-канал Learn Kazakh, канал для изучения казахского языка. Продолжаем с вами рубрику «Слово дня» и учим сегодня слово «карау». Многие из вас уже знают, что «карау» переводится как «смотреть», «глядеть». Но у этого слова есть и другие значения. Я объясню вам некоторые значения этого слова и приведу вам примеры. Так что оставайтесь со мной. И если вы не подписаны, то обязательно подписывайтесь. Но сначала давайте разберем это слово в значении «смотреть». Карау — смотреть. Карау. Смотри или посмотри. Кара. Кара. Посмотри, пожалуйста. Караша. Караша. Если мы к глаголу добавим «ш», то это равносильно тому, что сказать «пожалуйста». Караша, посмотри, пожалуйста. Не смотри. Карама. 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 Не смотри, пожалуйста. Точно так же добавляем «ш». Карамаша. Не смотри, пожалуйста. Карамаша. Посмотрите в уважительной форме. Караңыз. Посмотрите. Караңыз. Посмотрите, пожалуйста. Караңызшы. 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 Не смотрите. Опять-таки уважительная форма. Карамаңыз. Карамаңыз. Смотрите, посмотрите во множественном числе. Караңдар. Караңдар. Не смотрите. Карамаңдар. Карамаңдар. Если мы обращаемся в вежливой форме, еще и во множественном числе, например, если вы обращаетесь к людям, которые старше вас, или к незнакомым людям, то говорите: смотрите, посмотрите, караңыздар, караңыздар. Не смотрите, карамаңыздар, карамаңыздар. Продолжаем. Я смотрю. То есть смотрю сейчас. Мен қарап тұрмын. Мен қарап тұрмын. Я смотрю вообще. Мен қараймын. Или я посмотрю. Мен қараймын. Мен қараймын. Я посмотрел, посмотрела. Мен қарадым. Мен қарадым. Кстати, друзья, огромная просьба не путать слова көру и қарау. Көру — смотреть, видеть. Қарау — тоже смотреть. Если мы говорим о том, что смотрим телевизор, мы говорим «мен теледидар көріп отырмын». Но нельзя говорить «мен теледидар қарап отырмын». Нет, это неправильно. Қарап тұрмын — смотрю. Например, я смотрю на тебя. Мен саған қарап тұрмын. Я смотрю в зеркало. Мен айнаға қарап тұрмын. Давайте теперь рассмотрим слово «карау» в значении ухаживать, присматривать, наблюдать. Моя бабушка ухаживала за мной или присматривала за мной или наблюдала за мной. Маған апам қарады. Маған апам қарады. Когда я была маленькой, моя бабушка ухаживала за мной. Кішкентай кезімде маған апам қарады. Кішкентай кезімде маған апам қарады. Кішкентай — маленький. Кез — это пора. Кезім — моя пора. Кезімде — во время. Кішкентай кезімде переводится как
когда я был маленьким, или когда я была маленькая, или кратко, в детстве. Кішкентай кезімде маған, за мной или мне, апам, моя бабушка, қарады, смотрела, присматривала. Моя бабушка ухаживала за мной, когда я была маленькой. Кішкентай кезімде маған, апам қарады. Значение этого предложения такое. Я воспитывалась у моей бабушки. То есть моя бабушка воспитывала меня. Кішкентай кезімде маған, апам қарады. Также обратите внимание на слово «апа». «Апа» вообще переводится как «мама», «мать» на казахском. Но так как я воспитывалась у моей бабушки, и она была мне как мать, я ее называла «апа». А вообще она моя бабушка. «Апа». Наши родители ухаживали за нами. Наши родители наблюдали за нами, присматривали или дали нам воспитание. Ата-аналарымыз бізге қарады. Ата-аналарымыз бізге қарады. Ата-аналарымыз бізге қарады. Ата-ана — родители, ата-аналар — родители во множественном числе нескольких человек. Ата-аналарымыз — наши родители. Қартайған шағында ата-аналарымызға қарауымыз керек. Нам нужно ухаживать за нашими родителями, когда они состарятся или в их старости. Қартайған шағында ата-аналарымызға қарауымыз керек. Нам нужно ухаживать. Қарауымыз керек. Қарауымыз керек. Қартайған шағында, в старости. Қартайған шағында. Қартайған — состарившийся. Шаг — это пора, время. Қартайған шағында, в старости. В старости нам нужно ухаживать за нашими родителями. Қартайған шағында ата-аналарымызға қарауымыз керек. Давайте составим еще предложение со словом «қарау» в значении «смотреть». Смотреть, глядеть. Посмотри вперед. Алдыңа қара. Или смотри вперед. Алдыңа қара. Алдыңа қара. Смотри назад. Посмотри назад. Артыңа қара. Артыңа қара. Артыңа қара. Посмотри на улицу. Далаға қара. Далаға қара. Далаға қара. Я посмотрел на улицу. Мен далаға қарадым. Мен далаға қарадым. Также слово «қарау» может употребляться в значении «іздеу», «искать». Например, я ищу новый телефон. Жаңа телефон қарап жүрмін. Жаңа телефон қарап жүрмін. Жаңа телефон, новый телефон қарап жүрмін. Ищу. Буквально. Хожу и смотрю. Жаңа телефон қарап жүрмін. Сақинамды қарап жүрмін. Ищу мое кольцо. Ищу свое кольцо. Сақинамды қарап жүрмін. Сақинамды қарап жүрмін. Сақина — кольцо. Сақинам — мое кольцо. Сақинамды қарап жүрмін. Ищу мое кольцо. А еще слово «қарау» имеет и такое значение. Принадлежать. Қарау — принадлежать. Например, эта деревня принадлежит Алматинской области. Бұл ауыл
Алматы облысына қарайды. Бұл ауыл Алматы облысына қарайды. Эта деревня, бұл ауыл Алматы облысына қарайды. Эта деревня принадлежит Алматинской области. Этот город принадлежит Алматинской области. Бұл қала Алматы облысына қарайды. Бұл қала Алматы облысына қарайды. Бұл қала Алматы облысына қарайды. Есть еще одно значение этого слова – относиться. Как ты к нему относишься? Сен оған қалай қарайсың? Или как ты к ней относишься? Сен оған қалай қарайсың? Сен оған қалай қарайсың? Как он к тебе относится? Или как она к тебе относится? Ол саған қалай қарайды? Ол саған қалай қарайды? Как ты к этому относишься? Сен бұған қалай қарайсың? Сен бұған қалай қарайсың? А еще слово «қарау» может употребляться и в значении «ждать». Например, ты опаздываешь, и тебе звонит твоя мама, или твой муж, или кто угодно, и спрашивает: «Где ты ходишь? Қайда жүрсің? Қайда жүрсің?» И говорит тебе: «Я же тебя жду. Саған қарап отырмын ғой? Саған қарап отырмын ғой? Саған қарап отырмын. Я же тебя жду». Можно, конечно, сказать: «Сені күтіп отырмын. Я тебя жду». Но также могут и сказать: «Саған қарап отырмын». А еще это слово может употребляться и в другом значении. Не бездействовать, не сидеть сложа руки, не оставаться безучастным. Например, «Ол мені ұрып жатса, мен қарап тұрмаймын». Я не буду просто так стоять, когда он меня бьет. Ол мені ұрып жатса, мен қарап тұрмаймын. Ол мені ұрып жатса, когда он меня бьет, или если он меня будет бить, мен қарап тұрмаймын. Я просто так не буду стоять, то есть я не буду бездействовать. Также есть слова «қарамастан», «қарамастан» и «қарамай», «қарамай». Переводится как «несмотря на», «вопреки». Это два отдельных слова, означают одно и то же. «Вопреки» или «несмотря на». Приведем примеры. Несмотря на мою усталость, я сделала уборку в доме или убралась дома. Шаршағаныма қарамастан үйді жинадым. Шаршағаныма қарамастан үйді жинадым. Шаршағаныма қарамастан, несмотря на мою усталость, үйді жинадым. Прибралась в доме. Шаршағаныма қарамастан үйді жинадым. Несмотря на мою усталость, я пошла на празднество. Шаршағаныма қарамастан тойға бардым. Шаршағаныма қарамастан тойға бардым. Шаршағаныма қарамастан тойға бардым. Есть еще фразеологизмы со словом «қарау». Давайте их тоже разберем. Ала көзбен қарадым. Я посмотрел с укором. Ала көзбен қарадым. Ала көзбен қарадым. Я посмотрел с укором. Өзіңе қара. Посмотри на себя. Өзіңе қара. Өзіңе қара. Также это может переводиться как и ухаживай за собой. Өзіңе қара. В зависимости от контекста. Өзіңе қара. Көзіңді ашып қара. Раскрой пошире глаза. Көзіңді ашып қара.
Көзіңді ашып қара. Көзіңе қара. Смотри под ноги. Көзіңе қара. Көзіңе қара также переводится как «будь внимателен», «будь внимательна». Вспомнила один случай, который произошел с моей племянницей давным-давно, когда она еще была маленькой. Она все время говорила: «Көзіме қарап жүруім керек, әйтпесе атам ұрсады». Мне надо смотреть под ноги, то есть нужно быть внимательной, или меня будет ругать дедушка. Көзіме қарап жүрсем, атам ұрспайды. Көзіме қарамай жүрсем, атам ұрсады. Если я буду смотреть под ноги, дедушка не будет ругать. Если не буду смотреть под ноги, дедушка меня отругает. Дорогие друзья, сегодня на уроке мы с вами разобрали далеко не все значения этого слова, но я думаю, что тех фраз, которым я вас сегодня научила на уроке, будет достаточно для каждодневного общения. Напишите, пожалуйста, внизу в комментариях свои примеры с этим словом. Не забудьте подписаться на канал и на другие социальные сети: Instagram, Telegram, TikTok. Сау болыңыздар, достар!